Kardom Don Marley Patumi 13 November ki nipu arong ka chawai arni lo lasi nipu arong ka chawai la ki 2023 13 November arni si arong ka chawai lo arni ka sam baji therok apor engting rim lo lasi nipu arong ka chawai hot ditum ta me che thaikunde lapen alangli ame ka jang hot iPod pen lun churot kong amatsi ditum ta melang dam le lo kaya teng kaya mang ason reng at the wer jibon pu matsi langdam me det amatsi malam so por pen ki nilitum langdam lo lapeng thur dam lo amani pu bang tami asopir thipen chi usi sangte ch nam jui lo amasi patumi bang ki 13 November 2024 mate surihini rain koi raphi November 30 ani lo lasi patumi ki nipu arong ko chawai arni pusi nilitum tami don rap parjulo lapen don rap tum tami inul bhani tong don lo lasi nipu phan chomrong su kabar do dunong ko miji phan pusi malam so por nipu phan milur kai lo lapen kachiki murta padolo nipu ni pai na ka pa the somar laki supen so bang ka thom lapen solo so inut lapen nili ki nipu ni pai na ka pa the somar pen ki bisi lo lapen ni ek tum bhani ke pisu en lablo lapen solo so nini tame penan tu erlo lasi ka duka we nipu ni pai na ka pa the somar bang plido lasi patumi ke nipu phan akar jong kai ke tame aning parong na lapen akar jong aning pang sam nang pusi malom so por nilitum don rap che phapen bilor che kailo lapen kachiki mu tami padolo lasi nipu ki thilot laki nilitum tami ningduk piglo epu phan ke jok tami kate lang silet lapen thilot noi bang so pir thipen dunang lo pubang ke kaning je bang kompik lasi nilitami bihek penta epu phan ching hon lapen pai phan ching hon jok bang phu tami epu pai phan ke ching hon lo stami kithi mate arong chwe arni lupati asapso ke mekre jangring ason ke do lasi nipu ke thi arni tami surihini rain ko re ka thom 13 November ni si arong chwe lo pati ke thi lo hala sarni tami ni li thilot pen mate arong chwe ji pen ne mekri jangring lo lapen aphira phit ke don rap tam tami do lo lapen kaching ki ka chathan lapen ka prek asai ke klem ni ason da do lo asot bang ke ni li emekri tami wang thaka det lo lathi ma don rap pen kaching ki ka chathan lapen ka prek asai do ko mat lapen pu thot ni pu phan arong thon et mate mi an pi at pen pu thot i ruwe phit ke ni li ni pu phan mang cheman lo lapen chethek long lo asot bang ke ni li emekri tami wang re lo lapen ajo mek jang tami chang thati pen ason lo athimani phan bihek pen tami aki bisi pu masi ti phana chi hon o lapen alang kopi ma ke klem ke dam ason antami ni phan kai ke tanang than pon wer lasi ni phan an le chu pasami ni phan kai ke tang che hang po lapen ka prek asayang deng tami ni phan than pon wer lapen hem tami si chu arkli chu phu pasami ni pu bang ke to ke lang thek u e lasi si kartli long pasami nili kai kita chirap don wer lapen ni pu tami si kartli long ten tami nang than ton lo ni la so pir thi pen awajat proti nang tum sung krungji lasi aron atang nang lang don noi lapen charli don noi pusi ni phan tami nang pu wer lo lapen ni pu ke to ke lang thek u e masi si amian mang ke ni si pu don wer te tilo asi ni phan bihek men ta meng ching han pe lapen ni tami nan ke ching hon lo athima ipu phan ke jok tami ching hon lo ni ri dele ke ching hon ke li lo chitami ipu ki thi prote asap so ke ening donu jen ke do lapen me kri jangring an ke do asi ni tum phan kai ke ta alangli ni pu bang nang than mission lapen ki mission asai an ke ni tami than dun po lapen la so asai bang ki mission lu pu ni tami pa keng dun po lapen ni pu tami ni phan la so asai yang deng ke chok chi pu nang pu dun po asi ni pu tami ni tuma phan pisu sumi en at lati kai kita
kereng et nang ji la pen kisung krung atau war ke dam nang ni pu si di tum phan robot ta me e rong ni bang nang ipi tikang lo ta si non ta me ni robot sai se klamber la pen non ta me ni robot abar long se do non ni lim klang kon po ni pu ki kang robot ta me non ke tum chobak long lo la pen la so robot pen si ni tum kisukun ipo ta me chelang pon long lo la pen penaan ke ni tum robot asai ke klem pen si pangrang pon long lo sai ka ti ki ta me robot chobak po robot poista si ni tum sai ka ti ki ta me pachun pon long lo lai an lo ni pu ki kang robot ke ja hu lai ke asinon ke robot ta me thi u lo la pen penang pen ke ningkan kep ta bat lo ke bak long ta asi la so robot pen si ni tum ta me hem tun isi ta pangrang ilo kumane jang si ne hem tun isi pen kisukun edu kok lote robot atangka pen si ni tum kisu ta me chelang pon bom lo la pen dorde phu phe an ta me robot pen si nang ra bom lo la si la so robot ki kang ke ni po si ki kang lo la pen mo phet ni somar ta me sung krung ji la pen kai ke ta me mi sen ta war patam nang pu a joi ni si e pu reng bom hot ni li tum phan robot rong ni ta me nang ipi kang lo la pen patumi ki ni pu phan ke cheng si arong ka chawai arni ka chiki mulo la pen ni pu ke thi arni la ke suri hini reng koi ra ke thom 30 November arni ka sam baji therok apor la pen nili tum hem si ta me ni pu ke thi bang ke achi the bang deng do nong le bella la si ni ka supi akibi sorlo su asi ame ke jang tin kok ma si kang thor dam lo amasi ni ka supi ta me ing thor dam pen thak thedet amasi nili tum ta me pu thot dam thul lo la pen lang dam lo amat achi the wa det amasi thi alo pu nili tum ma thal lo amasi me ke ta me jang lo la pen ni pu thila pen ke nili tum ta me ining ma tha pek dak lo athema e pu du te ke bidi suri ta me nang than pon bom lo la pen ni pu awadet pen ke bidi suri ta me kang cho klong awadet lo ase nili ta me wan ke thek o bang ka de report ni pu phansi kai ke ta ke klem ke dam no anta nang cherap dun wer thapu la pen hirjume pe ton wer thapu sin nili kai ke ta me akar jong phan a hirjume chang ba asi ni phan aki bisi le pamat kai ke ta nang chi hon pe la pen bihek pan ta me lo pachar le thek ser nang ji pu a choi ni ram rong pan ta me tangka ta me nang an pe dam pu asipini ke nili masap sobe ta me ni pu ke thi mate ni pu pir the da ba mohot a phor ki mosi jang le te phan nang than pachini pon thek chal lo asi morning ki break le le tum nang coach tong thu na asipini video ke pasi kang ton lo kadu koi phan ta to me thak me kardom